Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is NMOC TV. TV menema kayopanga encourage, support, motivate my new Muslims. Lero siti ku Malawi ngati menezi makhala nthawi. Lero tili ku Mozambique. Kumene kuli my new Muslim amene iwo anachiva kuti atipange invite ifeyo kuti tayendere pale malingana ndi mmeneso iwo amachiverera Islamu. Tidapanga program ina kuti yayi tipite tikayendere komanso tipite tikaone kuwapanga encourage kuwapanga motivate ndi Islam ena amene ali chigawo cha Malawi chifukwa sikutali kwambiri ndi Malawi tangodumpha chabe Ruo River tikubwera tsidya linalo. So amene mukaonawo kumbuyo kwangako amenepo ndi manyu Muslimu osenasiyana kuchika chigawo cha Malawi ndi ali apopo kuwapanga encourage manyu Muslimu zawo kuona mmene zimakhalira chifukwa dini ya Islamu ndi dini imene imafuna kuti tizikhala anthu opanga olimbikisana nicholinga choti anthu akhani nthawi yokhazika muzikiti chifukwa mukuziwa bwino kunena kuti munthu kale wa Islamu kukhazikika kumavuta kwambiri zimafunika kuti wake abwire kupanga motivate kupanga encourage kuti at least pang'ono pazake tisave kupweteka pa nthawi imene tili pa ulendo wachilumbizo china cha nyuwani chimene chili Islamu. So abalanga isanga Islamu tiyesese kuwalimbikisa manyo Muslimu wetili komanso tiyesese kuwathandizira kuzoyenda kuthandiza like resources kuwaphunzitsa ngati pali kutheka kuti aphunzitse komanso kukhala nawo limodzi nicholinga chone kuna kuti asave kupweteka pa ulendo umene munthu amayenda pa nthawi imene wangolowa kumene chimene cha Islamu. Ndi NMOC TV kufika paliponse pamene pali Muslim kuwalimbikisa ndi kuwapanga motivate. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.